Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinga di tinagan nga Alex adinan inlanad ti lugar na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Naawi sakmet amang ipadrama iti kapadasak bareng makaipaay iti pagpampanunutan dagiti padak anaesem iti chicks. Jak pagpalastog ngem makunamet nga addalangak. Adda nagkuna nga kaingingas ko kano ni Robin Padilla. Iti sa di naman ang lugar apapanak, addalatta dagiti babae ang nakarelasyon ko. Kalpasan ama umaak ida, sumapulak manen iti sabali. Agingga nga iti udi na, dimteng ti pasamak kanyak, akaslanang persay iti puso. Bueno papagayam, intay tinggan ti pakasaritaan ni Alex dito programa tayo. Dear Mr. Lonely. Tatang. Alex. Adda ka mat gaya maun. Apay nga itakalaaw. Ni tatang met. Awan ka diti may diti balay amang sapsapol kanya? Adda. Talo a babae ang nagsusukat ti imay dito'y balay. Sikat isapsapulan da. Ha? Anyang itim bagayo, tatang? Anya pa kumangay. Imbagak ang awan ka dito'y balay. Tadyak matamaw tinapanam. Nasayat nga rin no kasta, tatang. Masikugan dagiti dua a babae. Di may salaang ti saan. Anya? Ay na, Alex. Agpudno ka man kanyak. Anya ka din dito yung aramay daw. Kaslamat bado dagiti babae a pagsusukatam. Tatang. Ay, tinasaya. Sangwam ti inaramid mo. Agpili ka kadagiti dua a babae. Ta iso ti ikalaysam. Angam, tatang. Awan ti kayat ko kay kalaysa kadagiti dua na sikugak. Nukas tanga raud. Apay aginaraw mo ida. Tatang, kinapudno na. Saan lang nga siyak ti lalaki iti biyagda? Anya? Isungawan ti kalay sa kadakwada. Tadyak masigurado, no siyak ti ama ti sikugda. Masikuga kon, Alex. Itakdar mo ko matidayaw ko. Anya ti kayat masawan, Alma? Ikalay sana ko man. Sakbay amadlaw ti tiyan ko. Lading itak, Alma, ngam sa anak pa anak kasagana ang mga asawa. Kan may sa awan ti masnub apang gadak. Awan ti urnong ko. Sana bali. Nga uray simple lang ti kalay sa ata. Tinaskan ka titakdar na. Agpakpakaasya ka ni ka, Alex. Dispensaram. Jakma ako dahi ta sikug mo. Anya! Awan na ni ka itibain! Anay ko? Apay ngagsibat ka ngay. Sana ka sigurado no siyak ti ama dahi ta sikug mo. Awan na ni ka itibain! Alma. Sige. Saan ka apilitan no di na kayat nga ikalaysa? Sana bali nga oray agpas ngayak abalasang. Tinabatag. Biyagak ti anak ko. Siya kun ti makamukan ko na. Awan na ni ka itibain. Naimbag ta addakan, Alex. Addamanen sa balay a babae nga imay dito'y balay. Sikat ti ururayin na. Anya? Ngam idisaan na kan amauray, pimanawan. Ket nakunana abaliwan na kanulaangan ti umay. Ay na, Alex anak ko. Lumaklakay kan iti tawon mo at 36. Ngam di ka pala nagbalbalayo.
Tatang, nuagsubli day dya babae. Ibagayo latan nga awanak dito balay, ha? Tapumanawak itamot laang. Mapanak ijay lugar da ulit agramon. Anya, pumanaw kan dito'y balay itamot laang, Alex. Kasanahon dagiti mulam anatang. Da kayo pa lang ti makamu, tatang. Anya, Narigat no agtalinaedak dito'y balay. Sigurado asaandak nga inggaan dagi dya babae. Ang mga no dito'y payan nga agyan dagi dya, no addaak dito'y. ay una yan. Mangibabain ka. Naimbag man ta nakapasyar ka, Alex. Uncle, agbakasyonak pala dito'y lugar yun no mabalin. Ay kat, mabalin na kaanakan, si Kapay. Agyaman nak, Uncle. Hehehe. Itaman pa'y ta nakalagip ka nga umay bumakasyon ditoy. Kaslang amin mayat dito'y lugar yun pagbakasyonan, Uncle. Kaslajak mamati kang ka. Ti kunam kit day. Adamanen babae ako mamkamat kang ka. Iso nga imay kaaglamang ditoy. Karaman na daytan, Uncle. Aw, makitam? Husto ti kunak. Ay, Di mo unay ti kastang aramidam kadagiti babae, Alex. Panunutam kumaati inayaw kat may samet a babae. Uncle. Panunutam amapmapanmatan ti tawan mo. No adalakit di ti babae akap-kap na kamdita. Ikalay samaw. Tapno agsimpa kayo matad. Awan tinasaya at apagtong palam no kastalaang. Ibagbagakaw ti agpaysaw kaanakan. Talaga magustuak dito'y lugar yun, Rowena. Nalawa ti karayan dito eh. Siguro, ado ti lamas dita niya. Agyaman na, tamagustuam dito'y lugar mi, Manong Alex. Wan, ado ti lamas dita. Kuma? Adda mangayat kanyak abalasang dito'y lugar yun. Tapno dituyak matan ama ikama nga kaskini ulitag ramon. Siya kun ang Manong Alex. Ha? Ay, joke ka dila. Nangaw ka matan niya, Rowena. Kung naman joke laeng, engem no pumod no, awan dakas na. Wow! Nagpipintas dagiti babalasang anakatugaw iti salunan. Mangpiliak iti isalak. Ayos. Anya ngay Alex, kaanakan. Agawid kamay. Tanay, nalpasan ti seremonya ti kasal. Sumublatan ti panagsasala dagiti babbaros kan babbalasan. Uncle, dito yak pa lang. Padasak man ti makisala ka dagiti babbalasang dito'y lugar yo? Hay na. Sige Alex, umuna kami nga agaway. Sumaruno kan taon. Sige lang, Uncle. Ni Rowena ti umuna nga isalak. Ay, inakalain ni Rowena. Narigaten, numauna antak dagiti padak ababaro. Alex. Rowena, mapantay di balay da Uncle Ramon. Ijay ta na maturog itarabi. Anya? Sigin, di ka nagkadkadpay. Saan ka di adatan? Agayan ayatan? Yamamu ka kini ulitag. O sige, sikati makaamo, Alex. Rowena, agawid akpay lang ijay lugar mi ha. Panawan na kon, kalpasan tinapasamak ka data, Alex. Sana kasta? Di kagdanag. Agsubliak matlang adagos dito lugar yon. Agpaiso. Alex, di na ko mabaybayan. Wan ka di. Agtalag ka kanyak. Di lang mabalin nga ikuyog na kiti pa nagsublim ijay lugar yun. Ay, sanan? Iti pa nagsublik to lang iti pan nakikuyog mo. Tapno mayamamukan katagiti dadakal ko. Sige. Ur-urayak ti pa nagsublim, Alex. Wan.
Ipasigurado nga agsubliak. Anya ti bagam kanyak, Alex. Tatang, kaya't ko kumamot ti agabroad. No, mabalin. Ay kat, mabalin anak ko. Basta sigurado ka lakit day asaan ka amapeke. Nakasagana ak nga umutang iti kwarta apagabrod mo. Agyaman ak tatang. Nasaya at mat no agabrod ka. Tapno manggad ka mat. Ada ka din ni Alex, Tata Ramon. Apay ni Alex, Rowena. Nagkari namin kanyak nga agsubli dito'y itaabulan. Ngamjak matan na oray. Anya, nagkarumatanday dyan nga Alex. Imbaga na kang kaday ta? Apay, ada ka din nagkinaawatan niyo kan ni Alex? Adan, Tata. Kaya't ko kumama kasarita ni Alex ita. Kat no napanan iji abroad ni Alex. Luamok lang akas tagayam. Linapdak kumati pa nag-abroad na. No kasta. Lino ko naklagayam ni Alex. Kumusta kayo, tatang? Nabayadan yung ti utang yung akwarta? Kanti interes na? Well, anak ko. Naala kong ti kwarta nga impatulod mo. Isun ati pinagbayad ko. Tapno malpasan. Agyaman ak nga ron no kasta, tatang. Kat, kumusta ka mat ditangay, anak ko? Kaano ka mat nga agawid dito'y Pilipinas? Mabayag pa tatang. Agawid ak to, inton makaurnungak. Sige, anak ko. Urayag ti panagawid mo. Sige, tatang. Agan-anad kayo dita. Di pa'y nagawid gayam ni Alex in San Bantaur. Siyam at hawanan amang manggad iji abroad. Adon ati na urnong nan. Anya nga aduan na urnong kunam. Katno awan to pa'y kano ti makukwartana. Anya? Tapno amaw. O pen ti anyaman apagraragsakan itinapanan na apagilyan. Kas iti bars. Pagsusugalan. Kanda dumapay. Isukanaw ti pangip-ipanan ni Alex iti sweldo na. Isu ako na. Awan serbi na anag-abroad. Tadi na matamaw nga agurnaw. Ay, batayaban na amin a kwarta na iti bisyo na. Apay ngay. Hay, sayang titawan alumablabas. Di nalakat pampanunutan mat alumaklakayan. Hay, kunak nga raw anasaysayaat no agawi din dito'y Pilipinas. Tatumulong laengan nga agmula itinatag. Awan mat laeng ti maururnong na akwarta ijay. Mapan amin iti bisyo na. Adda akong tatang. Dahito iti pasarabok ka na kayo. Yan na, agyaman na, Alex. Pasensya kayo na. Taday talang ti pasarabok ka na kayo. Dua tsokolate. Ken may sa atwalya. Naka-budget lang amin ti kwarta ka na bati para iti panagsublik iti abroad. Saan abhalay anak ko? Tinapatag, nagawid kan. Sige tatang ha. Aglugan ako iti pampasahero a jeep. Sige, Alex. Papanan ka din ni Alex. Mapan na sinirad. Tibayad dagiti impaw it na anatang insan. Agmulmula mat gayam itinatnatang itan ni Alex. Kuna no nagsublen iji abroad. Kumakano Ngam, nagastos na mat ti kwarta nga usar na kuma. Ay, nasaya at matkit day. Tapno agmula laengan ditoy. Sa bagay, saan lang nga iji abroad ti pagsapulan iti kwarta.
Makakwartamat dito'y nulakit day tanagagat kang agtrabaho. Bareng At ipanagmula na itinatang ti pagswertyan na apagkwartaan. Ay, hey. Madlaw kumatday ta. Gimagat kan imanaws itan ni Alex, insan. Ay kat, nakaamiris mat sigurun Lumaklakayan iti taon na 45. Nakasingira ko ni tibayad dagiti nateng ko. Mga anak pa iti dayto a restaurant. Apag trabahuan ni Alice. Anya ka diti order nyo itamakan? Ikanak iti sigod nga orderek. Miss Beautiful. Sige. Mabit lang, Manong. Apay nga taakas lang na idumduma kanyak dahil babae. Nagsamit ti pa nag-isisam na kanyak. Akas lakit din, sigod kami nga gamam mo. Tinasayaat. Ikak manan ititip na. Isupay nga inayon nanto iti masweldo na. Ay na, agyaman akta inaklon mo ti panagayat ko ken ka, Alice. Uray no inaunaak nga adayo iti mano atawan ngam iti sika. Saan aday ta ti makalapad? Ti importante kat ipatpatag kamat, Alex. Agpaiso? Di nakto nga ta ibain. Di kayat ko, kasarita kong dagiti naganak mo, tagkasartan. Anya? Kasar adagos? Dakkel ti respeto kan ka, Alice. Kan ay-ayatan ka unay. Isu akayat kan nga ikalay sa iti kabiitan na panawan. Ha? Kayat ko amaamamon dagiti dadakkel mo, Alice. Isu mabalin ka di. Ikuyog nakto iti panagawid mo. Sige. Agkuyog tanto nga rod nga agawid inton bigat, Alex. Ay na, agyaman ak unay, Alice. Alex, iso ni nanang ko. Nanang, isumot ni Alex. Ti ibagbagak anasimpet ken nagagat akaayan-ayat ko. Alex. Ha? Sika. Sika ka di nga agpaiso? Alma? Agam-amu kaya do ka ni nanang ko, Alex? Anya da ito na mapaspasamak. Juan. Amok ni Alex. Iso ti amam. Anya, nanang, pudno ka di daytang ibagbagayo. Awanan ka itibain, Alex. Pumanaw kan. Kat di kan agpakpakita pa'y. Alma, agsarita ta kuma. Awanan tirumbang apagsaritaan ta, Alex. Awanan! Kasla mapirpirsay ti puso, gapo itinaamuak iti day di agundaway, Mr. Lonely. Ati babae akayat ko nga ikalaysa, kan agbalinto nga ina dagiti arapaap ko nga agbalin nga anak ko, kat awan sa bali, no diti mismo matlaeng nga anak mi kini Alma. Nagsakit para kanyak ti kastoy akapadasak iti biyag ko. Ngam na ko akarma siguro kanyak, gapo kadagiti madi nga inararamid ko, kadagiti babae ang naglabas iti biyag ko. Jakon nagayat pay. Tumultulong aklaangan nga agtrabaho iti negosyo ti maysa kadagiti kaanak. Kat dakkel met ayaman ko, tamariknak ti panangipatagda kanyak. Daytoy man ti pakasaritaak. Tuy pagayam mo, Alex. Alex, pagayam ko, agyamanak iti daytoy apakasaritaam. Ay unayan. Di mo ammo at nakarelasyon mo kat anak mo gayam. Kat dayta napasamak, dayta meten tinanipudan ti panagbalbaliw mo. Ala, ituloy mo nga ro ti agbalbaliw. Kat sulnitam dagiti nagbasulam.
Babaan iti panagaramid mon iti nasayaat. Sapay kumamat ta iti likudan tinapasamak ket mapakawan na ka ni Alice nga anak yo ken ni Alma. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailingad itinagan nga Alex, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Jonaline Menzi Carino. Kaniti matdireksyon, Virgie Paclay. Musical scoring kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.